สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le. Mehˆ kehˬ le a law mehˆ kehˬ. Beˬ nawˬ chi naˇ TV mehˆ kehˬ yuˬ a ve mawˇ. Mehˆ kehˬ le a law. Mehˆ kehˬ le a k'o kanˉ maˇ laˬ-oˬ mehˍ le. Mehˆ kehˬ kaꞈ le a k'o lehˬ, kanˉ hk'a maˇ taˆ-oˬ mehˍ, kanˉ hk'a maˇ laˬ-oˬ mehˍ. Mehˆ maˇ cehˬ ve a. Yuˬ ve laˇ leh, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ pehˬ piˇ hpehꞈ ve yoˬ. Piˇ ve lehˬ, g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ mehˍ. Lehˬ, shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Laꞈ sheh kaꞈ htawˇ ve k'oˆ ve. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ mehˍ le chi teˇ hkui. Aˉ meh haˉ maˇ g'a taˆ la ve hk'aˬ hk'e le k'o, aˉ meh aˉ caˉ hk'awꞈ maˇ jawˬ maˇ hkehˇ, hkehˇ chaw laˬ ve k'oˆ ma. Le hkehˇ chaw laˬ leh, awˬ chawˇ awˬ k'awꞈ te caˍ piˇ. Aˉ meh aˉ chi hkehˇ chaw laˬ leh awˬ chawˇ awˬ k'awꞈ te caˍ piˇ. Shu laˬ k'o e, ngaˬ chaw taˆ la k'o e maˇ cawˇ te k'o le. Hk'e te leh aˉ meh htaꞈ maˇ g'a taˆ la ve mehˍ le Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Aˉ meh haˉ maˇ g'a taˆ la ve, hto kaꞈ maˇ hto laˇ taˇ ve, shu laˬ leh awˬ chawˇ awˬ teˇ k'awꞈ te caˍ piˇ chehˇ leh. Yuˬ ve laˇ leh, le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ tcuhˉ g'a ga pehˬ piˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ te laiˉ teˇ g'aˇ te chehˇ. Aˉ meh haˉ maˇ taˆ la ve hk'aˬ hk'e le k'oˆ k'o, aˉ meh haˉ htaˇ chaw hkehˇ chaw laˬ leh mehˍ le, aˉ hk'aw hkehˇ chaw laˬ leh maˇ g'a taˆ la ve. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ hkui law daꞈ a shaˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ, hkehˇ chaw maˇ laˬ le, hkehˇ chaw maˇ laˬ le, ngaˬ kaꞈ haꞈ taˆ la ve naˉ. Nyi ma haˍ ve yoˬ le, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ sha taˇ law na ve tehꞈ na g'a ve yoˬ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ law k'o, g'aꞈ ca ca maˇ mawˬ aˉ k'o zuhꞈ e ve k'oˆ laˇ ve le, meuˇ a kaꞈ zuhꞈ maˇ g'a, ca maˇ mawˬ leh teˇ g'aꞈ hpfuhˆ chehˇ ve k'oˆ laˇ ve, lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ pawˆ k'o, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ ve kanˉ htaw laˇ k'o, hto laˇ maˇ g'a taˆ e ve, chi hk'e cawˬ ve yoˬ mehˍ. Teˇ naꞈ kaꞈ laˬ maˇ k'oˆ law laˇ te, laꞈ tcuhˍ laꞈ haˉ laˬ laˇ k'o le, te maˇ laˬ-oˬ ve ngaˬ kaꞈ, shu laˬ k'o shu aꞈ g'aꞈ k'o tuˬ maˇ heˆ le. Hkehˇ chaw laˬ k'o hkehˇ chaw g'a haꞈ yuˬ le, g'a te caˍ piˇ ve le. Hkehˇ chaw k'oˆ ve awˬ laˬ k'o hk'a dehꞈ g'a haꞈ yuˬ piˇ ve. Hk'e k'o aˉ meh aˉ htaˇ ngaˬ maˇ g'a taˆ la ve kaꞈ chi ve aꞈ k'aˉ ve mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'o taˆ la-oˬ le, g'a kaˇ g'a mawˬ law k'o, awˬ chawˇ awˬ paˆ kaꞈ tcuhˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ nyiˇ chehˇ shehˆ chehˇ naˉ, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Facebook paˇ awˬ kaꞈ hk'aˬ nyi g'a gaˬ la-oˬ leh, YouTube paˇ awˬ teˇ ha leh awˬ 39 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. YouTube paˇ awˬ le Facebook paˇ awˬ maˇ mawˬ heˆ, teˇ hkui hpfuhˆ a shaˍ mehˍ. Facebook paˇ awˬ hpfuhˆ a shaˍ le. Hk'aˬ nyi g'a taˆ la-oˬ le naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Aˉ loˉ ngaˬ hk'aw piˇ teˇ kaꞈ teˇ hkui gaˬ leh naˇ jaˇ k'oˆ ma. Peuˬ laˇ htaˇ hk'e le pruˆ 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 maˇ k'ai le. Dawˇ a nyi k'o yawˇ kaꞈ yehˇ maw jaˇ-oˬ leh awˬ, heh tehꞈ la-oˬ ve le, heh tehꞈ la-oˬ ve le mehˍ le. Yehˇ tuˬ ve mawˇ yehˇ hkui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ le, a shaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ yanˇ le le kaꞈ le, yawˇ ve yawˇ a shaꞈ cawˬ ve mehˍ le teˇ yanˇ le le kaꞈ. A shaꞈ cawˬ ve le teˇ yanˇ le le kaꞈ, peuˬ-e puiˉ ve naˉ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o a ciˉ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ mehˍ. Sa taˇ laiˉ law cawˬ mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ g'a shiˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ naˉ le. A moˍ g'a kuiˬ g'a cawˇ kaꞈ maˇ g'a la ve mehˍ le, sa taˇ haˆ na laˇ mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ maˇ shu tcuh gaˇ le. Hk'e k'o, haˆ taˇ la-o naˉ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Facebook paˇ awˬ 329 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. 347 g'aˇ law le, 348 g'aˇ gaˬ la-oˬ law vaiˇ jaˇ k'oˆ le Facebook paˇ awˬ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ le 176 g'aˇ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Yuˬ veu laˇ leh awˬ, k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ ve sa taˇ laiˉ law cawˬ mehˍ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ k'ai tuˬ ve le, yaꞈ nyi sa taˇ teˇ hpaˍ tawˆ la-oˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi teˇ pawˆ le g'a caˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a shu k'ai tuˬ awˬ pon naˉ, g'a caˇ cawˇ kaꞈ maˇ g'a caˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ le, ponˬ laˇ htaˇ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียน maˇ ca te leh shu ลงทะเบียน awˬ suhˉ k'awꞈ te k'oˆ piˇ maˇ te ve htaꞈ pa taw awˬ leh meuˇ maˇ g'a ve le, awˬ leh meuˇ maˇ g'a ve naˉ. Hk'e k'o shu g'a caˇ laˬ ve laiˉ hk'awꞈ gaˬ awˬ 10000 g'a, 2000 g'a, 1000 g'a kaꞈ le maˇ g'a-oˬ ve le. Awˬ lawn k'o peuˬ laˇ htaˇ sa taˇ maˇ hpaw haꞈ yuˬ leh awˬ maˇ shiˍ ve naˉ le. Shu awˬ meh awˬ suhˉ k'awꞈ g'awˆ ve ceˇ k'oˆ kaꞈ yawˇ hui maˇ te le. Maˇ te ve htaꞈ pa taw awˬ meh mehˉ-oˬ ve naˉ le. Hk'e k'o maˇ g'a caˇ-oˬ ve. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ na la-oˬ mehˍ le. Shu paˍ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ naˉ, g'a paˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ haˆ na la-oˬ mehˍ le. Awˬ chawˇ paˇ kaꞈ haˉ chehˇ piˇ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le sa taˇ hk'a dehꞈ g'a kaˇ g'a haꞈ yuˬ leh awˬ gu hehˇ gu faˍ g'a tuˬ awˬ pon le teˇ g'aˇ le le kaꞈ haˉ chehˇ piˇ-a le. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve ceˇ. Shaˍ piˇ maˇ k'o shaˍ g'a maˇ ve mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Tuˬ ve chaw chi le maˇ g'a puiˉ ceˇ k'oˆ maˬ maˇ g'a caˇ puiˉ ceˇ. Caˇ suhˉ dawˬ suhˉ maˇ cawˬ ve aꞈ tuˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui le chi ve awˬ hpu vuiˬ tuˬ kaꞈ maˇ loˍ naˉ le. Piˇ g'a ve le, a hk'e le piˇ daꞈ g'a ve awˬ ceuˬ naˉ. Hk'e k'o awˬ chawˇ awˬ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a ga chehˇ piˇ-a le, g'a ga กดไลค์ กดแชร์ laˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui sa taˇ yuˬ taˆ leh teˇ g'aˇ le le law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Law k'o teˇ geh k'ai gaˇ ve le, a ciˉ taˆ la piˇ heˆ le. Hk'aˬ nyiˇ g'aˇ gaˬ la-oˬ le naˉ, Facebook paˇ awˬ 497 g'aˇ gaˬ la-oˬ law le. YouTube paˇ 200 g'aˇ gaˬ la, 200 g'aˇ hpaˆ gaˬ la-oˬ law mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ shaˍ le, teˇ hkui le teˇ hkui nehˇ chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ chawˇ paˆ kaꞈ g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ mehˍ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, nawˬ hui piˇ ve awˬ hk'aw lo g'a tuˬ yoˬ. Piˇ ve aꞈ kehˉ le, nawˬ piˇ-a ve aꞈ kehˉ k'awꞈ g'a maˇ tuˬ yoˬ naˉ. Ca k'oˆ guiˇ mehˆ mehˍ awˬ tehˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Ngaˬ hui piˇ ve nyi ma cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, g'a ve hpawˇ kaꞈ g'a maˇ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, g'a ve hpawˇ teˇ cuˇ caˇ leh awˬ, piˇ ve hpawˇ maˇ cawˬ ve law k'o le, g'a ve hpawˇ kaꞈ i k'ai ve ceˇ. Law haꞈ yuˬ chehˇ ve mehˍ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le, law haꞈ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Law haꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ hkui law daꞈ shaˍ le teˇ hkui nehˇ. Ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ htaꞈ chehˇ piˇ chehˇ ve naˉ. Nawˬ hui kaꞈ ciˉ g'a ga chehˇ piˇ-a laˇ le. Chehˇ, teˇ peu-eˬ chehˇ piˇ-a shaˍ mehˍ. YouTube paˇ-oˬ, YouTube paˇ hk'aˬ ma gaˬ la leh, Nyiˇ ha leh awˇ chi awˇ g'aˇ gaˬ la awˬ lawn awˬ bon jaˇ le YouTube paˇ awˬ g'aˇ hteꞈ taˆ la chehˇ awˬ lawn meh. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ ngaˇ ha g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn le awˬ chawˇ paˆ kaꞈ haˉ pehˍ piˇ a meh. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ g'a shu aˉ tuˬ le, g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le. Ngaˬ hpu g'a caˇ ve maˇ heˆ meh, ไลฟ์สด te ve maˇ g'a caˇ meh. Le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ law k'o, ngaˬ chehˇ piˇ a k'o Facebook paˇ awˬ hpu g'a caˇ jaˇ hehˉ k'oˆ ve le hpu maˇ g'a caˇ le, ไลฟ์สด ve hpu baꞈ maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ a haꞈ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ le ngaˬ g'aˇ ve hk'a suhˍ naˉ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ yuˬ tawˆ leh awˬ te chehˇ ve yoˬ le. Internet kaꞈ hkawꞈ ha hpaˆ g'a vuiˬ keu ve le, hawˬ jaˇ shaˉ g'awˬ maˇ g'a eh kaꞈ g'a hpaw ve le. Hk'e k'o computer kaꞈ aˬ miˍ g'a yehˇ ve naˉ, โทรศัพท์ kaꞈ teˇ maˬ yehˇ a sheˍ le. Teˇ yanˇ le le kaꞈ hteˇ k'oˆ k'o le ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ tawˆ g'a ve hk'a suhˍ cuˇ caˇ leh le, ngaˬ hui Laˇ hu chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hpu g'a ve maˇ heˆ meh le, Facebook paˇ awˬ ไลฟ์สด ve maˇ g'a le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ a shu yawˇ Laˇ hu chaw ceuˬ a haꞈ ve awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ meh. Le cuˇ caˇ leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law leh te ve maˇ heˆ le. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ piˇ g'a tuˬ awˬ pon dawˇ law leh te chehˇ ve teˇ ceuˬ meh. Ngaˬ ve dawˇ law kuiˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ law k'o haꞈ k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ mawˇ hawˇ a ve teˇ hpaˍ mawˬ ve law k'o kaꞈ g'a gaˇ vuiˬ laˇ ve le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ g'a gaˇ vuiˬ laˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ meh. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ le teˇ hkui e sheˍ le ngaˬ kaꞈ cuˇ caˇ ve yoˬ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Teˇ hkui nehˉ sheˍ mehˍ le chaw pawˆ teˇ hk'e taˆ nyi shaˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mvuhˇ haw fuˍ fuˍ te chehˇ awˬ meh. Mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ naˍ maˇ laˬ tuˬ naˍ le. Yaꞈ hk'aˇ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ k'oˆ a ve mehˍ le ha pa suhˉ hiˉ nyi taˍ le teˇ chi nyi hk'a gaˬ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ ve htaꞈ le gu hehˇ leh faꞈ k'oˆ a ve yoˬ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ mehˍ. Hk'e k'o gaˬ la peuˬ k'o naˉ le chaw pawˆ pawˆ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ le gaˬ laˇ oˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Awˬ heˆ teˇ yaꞈ yaꞈ feu taˇ laˇ kaꞈ hpehꞈ ve mehˍ. Gawˬ cuˇ gawˬ pehˆ taˇ te laˇ naˉ le. Aˉ meh haˉ maˇ taˆ la gaˬ ve chaw aˉ meh haˉ laꞈ ceuˬ laˬ haˉ hkehˉ chaw laˬ laˇ leh le aˉ hk'awꞈ le maˇ g'a taˆ la ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ tuˉ k'o maˇ laˬ le hk'e k'o ngaˬ kaꞈ taˆ la ve naˉ le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ mehˍ. Awˬ hkeh taˍ yoˬ le. Awˬ bon daꞈ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve htaꞈ pa taw, awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ g'uiˬ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh awˬ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˇ mehˍ, zuhˆ mehˍ, k'aˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ haw chiˇ haw moꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la taˍ ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˇ hui tawˍ daꞈ leh ponˬ g'aˇ g'a k'ai tuˬ, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ a yiˇ yuˬ leh, a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ le suhˉ peuˬ awˇ nyi, yaꞈ nyi lehˬ ngaˇ ha pa miˬ ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ha pa suhˉ suhˍ nyi, yaꞈ nyi lehˬ suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh cawˬ hk'awꞈ 2026 hk'awꞈ mvuhˇ hk'awꞈ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, suhˉ peuˬ teˇ nyi taˍ leh suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le teꞈ chiˉ maˇ k'aˉ maˇ htaw le maˇ naˍ maˇ gawˬ chehˇ sha cawˬ sha chehˇ ve law k'o, yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo cuˇ caˇ leh taˆ la chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ la leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui law k'o le Facebook paˇ awˬ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ chi teˇ hkui awˬ ceuˬ ceuˬ ไลฟ์สด tawˆ k'ai chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ suhˍ ha leh hkawꞈ chi, suhˍ ha leh suhˍ chi g'aˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ law k'o, YouTube hpawˇ Laˇ hu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ shehˆ ha leh 18 g'aˇ taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ choˬ paˉ oˇ paˉ lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le awˬ lawn peuˬ teˇ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ k'oˆ ve lehˬ, le gaˬ la tuˬ ve suhˉ pawˍ le ha pa suhˉ 8 nyi 9 nyi 10 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw ภาคอีสาน Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˇ tcuh teˇ taw hpawˇ hk'a gaˬ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ loꞈ la tuˬ yoˬ ceˇ. Leh teˇ kaꞈ teˇ te law k'o lehˬ, mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ ve nyiˉ ve awˬ te awˬ hk'aw lo chehˇ a ve naˉ le, hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ le k'oˆ k'o le จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ mehˍ le, จังหวัดเชียงใหม่ le เชียงราย จังหวัดลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ และจังหวัดตาก chi teˇ taw hpawˇ suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le nyiˉ ve awˬ te awˬ hk'aw lo chehˇ a ve ceˇ mehˍ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ a ve naˉ le. Hk'e k'o laˬ tcuh laˬ haˉ faˍ hpawˇ kanˉ te paˍ awˬ moˍ kaꞈ chi teˇ hkui sa taˇ gaˬ la ve yoˬ le. Gu hehˉ leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ. Suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le laˬ tcuh laˬ haˉ hpehꞈ tawˆ la ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ le iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ gu hehˉ leh faˍ taˍ k'oˆ ve yoˬ le. Mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ suhˉ pawˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo jaˇ k'ai tuˬ ve chi lehˬ le, nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน เชียงราย hpawˇ kaꞈ law mehˍ. Hk'e k'o ha pa suhˉ 9 nyi law k'o แม่ฮ่องสอน hpawˇ nyiˉ lawˇ e chehˇ a heꞈ law mehˍ le. แม่ฮ่องสอน เชียงราย เชียงใหม่ tuˉ k'o a tcuhˉ hkeh la awˬ lawn le cawˬ kaꞈ cawˬ a heꞈ naˉ. Hk'e te leh 10 nyi kaꞈ le เชียงราย hpawˇ kaꞈ cawˬ a heꞈ le shiˉ ehˍ hk'aw chehˇ a ve naˉ, เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน kaꞈ shiˉ ehˍ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o suhˉ pawˍ law mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ mvuhˇ teˇ poꞈ ba ba te leh le mvuhˇ tawˍ tawˍ chehˇ awˬ mehˍ. Ngaˬ dawˇ ve laiˉ kaꞈ law k'o โทรศัพท์ kaꞈ hpaw maˇ haˆ hehˉ le a ma te le k'oˆ k'o, mvuhˇ tawˍ tuˬ tuˬ tawˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw hkiˉ ve naˉ le โทรศัพท์ teˇ hpaˍ yehˇ ve shaˍ teꞈ g'a te ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ leh mvuhˇ tawˍ tawˍ ve law k'o le mvuhˇ htehˆ la ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yaꞈ puiˉ haˉ le hpaw na maˇ g'a ve law k'o kaꞈ le suhˉ hpeuꞈ maˇ heˆ kaꞈ suhˉ awˬ le k'awꞈ hpaw na kaꞈ hpehꞈ ve a ma te le k'oˆ k'o chaw, ngaˬ paoˇ peuˬ aˉ kaꞈ nawˬ hui k'awꞈ g'aꞈ hpaw na hpehꞈ ve le. Teˇ ha pa ve awˬ yanˇ คลิป Facebook ไลฟ์สด hpawˇ keu a laˇ ve naˉ, maˇ heˆ kaꞈ YouTube hpawˇ ca na e kaꞈ hpehꞈ awˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu hehˉ leh faˍ mehˍ. Ha pa suhˉ 8 nyi taˍ leh 10 nyi hk'a gaˬ ceˇ le mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo loꞈ la tuˬ ve le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ gu hehˉ leh faˍ ceˇ. Hk'e k'o teˇ heˍ lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ le mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ le, hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ maˇ heˆ kaꞈ hawˉ hk'aˆ chaw hawˉ hk'aˆ teˇ geh zuhꞈ ve haiˬ ve guiˇ ve chaw teˇ hpaˍ le shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ. Chi teˇ hkui a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ กรมควบคุมโรค hpawˇ awˬ lawn sha taˇ teˇ hpaˍ gaˬ la ve lehˬ, chi hk'awꞈ ve awˬ yanˇ kaꞈ le guiˇ toˇ ve teˇ moˍ geh awˬ โรคฝีดาษลิง maˇ heˆ kaꞈ โรคฝีดาษวานอน k'oˆ ve teˇ hpaˍ k'awꞈ pehˉ ve 48 g'aˇ k'awꞈ mawˬ ceˇ. Chi le chi hk'awꞈ 2569 hk'awꞈ le, ngaˬ hui kawˇ lawˉ piˇ maˍ iˉ kaˆ pfuhˍ paiˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ tehˆ g'a ve 48 g'aˇ ceˇ. Hk'e k'o maˇ awˬ ve lehˬ le a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ taˇ hkuiˇ guiˇ toˇ piˍ toˇ gaˇ puiˉ ve chaw teˇ moˍ geh lo hpehꞈ maˇ ve law ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ 48 g'aˇ tehˆ g'a ve lehˬ maˇ awˬ ve hawˉ hk'aˆ paˍ a shaꞈ 18 hk'awꞈ taˍ leh 39 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ law ceˇ. Teˇ geh zuhꞈ leh maˇ faˍ ve le a naˍ chi teˇ hpaˍ lehˬ le teˇ geh zuhꞈ leh maˇ faˍ ve awˬ hk'aw lo pehˉ laˬ ve ceˇ. Hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le maˇ awˬ ve lehˬ le awˬ baˬ mvuhˇmiˬ chaw geh awˬ hawehˬ zuhꞈ ve htaꞈ pa taw g'a laˇ ve law ceˇ k'oˆ ma. Le hpehꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ le naˍ ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ lehˬ haw chiˇ haw naˍ awˬ g'aˇ nyuˇ ve kaˆ naˍ cheꞈ naˍ te leh awˬ suhˍ uˉ nyiˇ nyiˇ te tawˆ behˬ ve ceˇ k'oˆ ma. le teˇ to teˇ le kawˆ jaˇ mehˍ le, nyiˇ nyiˇ lehˬ te tawˆ behˍ ve le. Chi kaꞈ โรคฝีดาษวานอน k'oˆ ve le chi hk'awꞈ paˉ awˬ kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 48 g'aˇ k'awꞈ tehˆ g'a peuˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ le. A naˍ naˍ beuˬ chi teˇ hpaˍ kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, vuiˇ jaˇ ve maˇ heˆ, neˉ hui naˬ hkehˍ paˇ awˬ dawꞈ taˍ ve lawˬ tehꞈ k'oˆ leh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ te mehˍ. Mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te ve chi kaꞈ le, mvuhˇ htehˆ pehˍ laˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui chaw laiˉ g'aˇ mvuhˇ htehˆ pehˍ leh g'a suh ve le. Ngaˬ hui sa taˇ hpawˇ laiˉ g'aˇ htawˇ kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, mvuhˇ htehˆ ve chi kaꞈ le kawˆ tuˬ uiˍ ve teˇ yanˇ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh faꞈ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le, ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Caˇ leh kaꞈ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˇ loˇ-oˬ, sa taˇ chi teˇ lawn nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ha k'aˉ tuˬ cawˬ jaˇ le. Yehˬ k'a htaꞈ caˉ daꞈ laˬ ve pa haˉ lonˉ yoˬ le. Awˬ hpawˇ le awˬ miˇ ma chi le awˬ hpawˇ aꞈ beuꞈ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma, yawˇ chaw chi hk'e ve ceˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ miˇ ma chaw kaˇ g'aꞈ leh awˬ hpawˇ aꞈ htiꞈ pehˍ ve naˉ le, awˬ hpawˇ mawꞈ htawꞈ tcuhˉ laˬ chehˇ a ve a. Hk'e te leh awˬ htiꞈ pehˍ leh kaꞈ maˇ cuˇ heꞈ ceˇ k'oˆ ma, kaˇ k'awꞈ htawehˇ leh awˬ hpawˇ aꞈ k'awꞈ nyiˉ pehˍ heꞈ ve naˉ. K'awꞈ nyiˉ pehˍ kaꞈ maˇ sha mawˬ leh teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la leh kaꞈ le hkui sheh mehˆ hpfuhˇ k'awꞈ naˆ teꞈ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hpehꞈ la ve awˬ hk'aˇ chi hk'e ceˇ mehˍ le, ngaˬ sa taˇ hk'a dehꞈ ca g'aw e laˇ oˬ ve naˉ le. Ponˬ laˇ htaˇ ceˇ yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ le yawˇ awˬ hpawˇ suh ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh chi teˇ hkui yawˇ k'awꞈ heuˆ a ve awˬ hpawˇ chaw le, yawˇ awˬ hpawˇ ve awˬ chawˇ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ hpu laiˉ laˬ g'a ve ceˇ k'oˆ ma, awˬ hpawˇ suh leh naˉ le paˍ ka te leh, hk'e te leh awˬ hpawˇ awˬ chawˇ aꞈ k'awꞈ heuˆ leh chehˇ a ve chaw le yawˇ hpu g'aw kaoˇ caˇ kaoˇ ba peuˬ a leh hpaw e laˇ ve ceˇ. Hk'e k'o yaˇ miˇ ma k'o maˇ taˍ ve naˉ. Hk'e k'o awˬ hpawˇ chaw maˇ k'awꞈ la hk'e te hpaw toˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ beuꞈ jaˇ leh le g'aꞈ chaˍ leh mawˬ a ve ceˇ. Yawˇ hk'aˇ suh mawꞈ htawꞈ g'aꞈ k'ai a ve naˉ le awˬ hpawˇ chaw le, kaˇ g'aꞈ leh awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ leh hteꞈ ve ceˇ. Le hk'e te leh hteꞈ pehˍ a leh kaꞈ le, teˇ pawˆ teˇ taˍ nyuꞈ shaˉ naˆ yawˇ awˬ to yawˇ hpawˇ aꞈ yawˇ hteꞈ pehˍ a ve k'oˆ leh haꞈ yuˬ e ve ceˇ k'oˆ ma. Le hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le sa taˇ chi teˇ lawn kaꞈ le a shu aꞈ ha k'aˉ tuˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ le, chaw kaꞈ te piˇ naˉ jaˇ law k'o nyi ma chaw yaˇ ve nyi ma chaw aˉ hpiˇ aˉ lehꞈ lehꞈ a ve le aˬ miˍ shaˉ hk'oˆ te caˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ yuˇ maˇ g'a la ve yoˬ. Le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yaˇ miˇ ma chi teˇ g'aˇ shaˍ tiꞈ cawˬ leh dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve law k'o, le yawˇ awˬ to yawˇ maˇ te luˬ le. Shu aꞈ te luˬ kaꞈ awˬ hpawˇ aꞈ dawˆ pehˍ kaꞈ yawˇ awˬ to kaꞈ luˬ ve htawnˍ hk'aw g'a chehˇ ve naˉ le. Hk'e k'o, aˬ ma teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ te htaˇ hk'a dehꞈ dawˇ nyi le. Hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le shu mawˇ hpu heuˆ gaˇ heꞈ, yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ leh hawˉ hk'aˇ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le shu aꞈ hiˍ haꞈ ve shu mawˇ hpu hiˍ caˇ shu mawˇ hpu hiˍ heuˆ gaˇ leh le tawˇ mehˍ mehˍ te leh yaw ve maˆ piˇ ve chi hk'e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ te le. Haꞈ ve chaw liꞈ guiˇ tuˬ ve k'aˉ lu maˇ heˆ mehˍ. Haꞈ ve chi lehˬ aˬ miˍ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui leh haꞈ ve htaꞈ k'aˉ lu te leh liꞈ guiˇ a dawˇ ve law k'o le, haꞈ ve chaw g'a mehˍ k'o mehˍ jaˇ ve le pehˇ g'uiˬ hk'e le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ tawꞈ ma g'a hehˇ a laˇ k'o le haꞈ ve chaw naˍ ngawˬ viˆ hk'e le k'ai ve ceˇ le, naˍ ngawˬ hk'e le tawꞈ la ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui haꞈ ve htaꞈ cuˇ leh shu aꞈ biˬ caˇ suˆ caˇ ve hpu hiˍ heuˆ ve le, shu mawˇ heuˆ gaˇ leh naˉ le, naꞈ uˉ te ve hiˍ haꞈ ve le, chi hk'e ve teˇ hpaˍ te guiˇ tuˬ maˇ heˆ le. Awˬ leh meuˇ law k'o a shaꞈ g'a sho la ve mehˍ le. Haꞈ ve lehˬ liꞈ guiˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ le. Chaw yaˇ ve nyi ma caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw le hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Yehˬ k'a cawˬ peuˬ ve chaw law k'o kaꞈ shu hpawˇ shu miˇ ma kaꞈ taˇ ca hk'awˇ taˇ ca gaˆ le. Venˇbaˆ kaꞈ uiˍ jaˇ le. Chaw yaˇ hpawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a law k'o lehˬ le hpaˍ shaˍ hpawˇ shaˍ leuˉ leh kaꞈ venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o shu hpawˇ shu miˇ a kaꞈ taˇ ca gaˆ toˇ le. A shu yawˇ pehˍ yawˇ cawˬ ve chaw yaˇ chaw le, a shu yawˇ pehˍ yawˇ cawˬ ve hk'a dehꞈ nyi caˇ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le teˇ g'aˇ le le htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a loˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ awˬ ba mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ le hkawꞈ ha pa 20 nyi htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw naˉ le awˬ ba mvuhˇmiˬ awˬ caꞈ poˍ tcuhˉ leh tawˆ e ve teˇ yanˇ htaˇ, caꞈ poˍ tcuhˉ tawˆ e ve awˬ ba mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ e hpfuhˇ naˉ le caꞈ poˍ hpfuhˇ maˇ heˆ mehˍ le awˬ ba mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ e hpfuhˇ 1120 baꞈ taˍ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hkawꞈ ha pa 20 nyi htaˇ le hk'e te aˉ leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh naˉ le, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh law k'o, awˬ hpfuhˇ teˇ yanˇ le, yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ tawˆ e k'o, peuˬ maˇ ve law mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ceh law k'o, hk'aˬ nyiˇ baꞈ maˇ heˆ le. Peuˬ laˇ htaˇ k'o, 730 baꞈ ceh teˇ g'awˆ ve ceh k'oˆ ma le. Hk'e k'o, teˇ pawˆ taˍ leh le, teˇ pawˆ taˍ leh maˇ heˆ naˉ, g'uˇ suhˍ hpawˇ 20 nyi le, 20 nyi hkawꞈ ha pa htaˇ taˍ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ tawˆ e ve le. Awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ tawˆ e hpfuhˇ naˉ le, 1120 baꞈ taˍ g'awˆ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le, chi kaꞈ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ hpawˇ tawˆ e ve caˉ daꞈ ve awˬ lawn sa taˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o lehˬ, teˇ pawˆ lehˬ le, a yiˇ uiˍ jaˇ ve sa taˇ loꞈ e yoˬ. Laˇ hu yaˇ kaꞈ law naˍ mawˬ hehˉ le, awˬ kaˍ nyi ve sa taˇ teˇ paoˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu awˇ sehˉ laˬ tsuhˇ ve le, aˬ ma aˬ ma te ve le k'oˆ k'o le, บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ haꞈ yaˇ g'awˇ yaˇ ga piˇ ve, teˇ g'aˇ leh kaꞈ le โครงการคนละครึ่ง plus teˇ hpaˍ yehˇ ve, muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ เกษตรกร teˇ hpaˍ ga ve, aˬ miˍ ไฟฟ้า hpfuhˇ ga ve, naˍ maˇ hpfuhˇ ga ve hpawˇ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'a peu-eˬ awˇ sehˉ laˬ tsuhˇ ve le. Chi teˇ hkui chi ve awˬ lawn kaꞈ le k'oˆ daꞈ maˇ peuˬ heˆ le, k'oˆ daꞈ maˇ peuˬ heˆ naˉ le. Taˍ paˍ k'o taˍ chehˇ ve le, yaꞈ hk'aˇ te paˍ k'o te chehˇ ve naˉ le. A cuˇ yaꞈ รัฐบาล awˬ moˍ cawˬ ve hk'a shuˍ le, g'aꞈ cha paˍ ฝ่ายค้าน kaꞈ cawˬ ve naˉ le. Hk'e k'o awˬ lawn chi teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ k'oˆ daꞈ k'ai chehˇ heˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ te k'ai tuˬ ve kanˉ hk'aˇ นโยบาย teˇ hpaˍ le, chi teˇ hkui รัฐมนตรีกระทรวงการคลัง hpawˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ piˇ gaˬ la peuˬ ve yoˬ. Gu hehˇ leh faˍ taˍ ceˇ mehˍ le. Gu hehˇ leh law aˬ loˍ ceˇ, faˍ ve maˇ heˆ naˉ, gu hehˇ leh law aˬ loˍ ceˇ mehˍ le. ไทยช่วยไทย plus k'oˆ ve chi le, ลงทะเบียน tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ la paˇ neˇ ve yoˬ ceˇ. Le hk'a dehꞈ na mehˍ le, โครงการไทยช่วยไทย plus chi ve awˬ hk'aw lo nyiˇ โครงการ ehˉ k'awꞈ cawˬ heˆ ve yoˬ. Chi ve awˬ hawˉ chehˇ a ve teˇ maˬ le, โครงการคนละครึ่ง plus le, nyiˇ maˬ teˇ maˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, nyiˇ maˬ cawˬ taˍ ve yoˬ le. โครงการไทยช่วยไทย plus awˬ hawˉ lo le, hk'e k'o awˬ lawn teˇ maˬ k'oˆ a shaˍ le, โครงการคนละครึ่ง plus awˬ lawn k'oˆ a shaˍ. Chi ve law k'o le, 25 nyi 5 ha pa meˬ ha pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. 25 nyi le 5 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Mawˇ hawˇ gaˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo le โครงการ chi awˬ hk'aw lo pawˇ leh hawˇ gaˇ ve saiˍ teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve ceˇ. Ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ โครงการคนละครึ่ง plus chi teˇ hpaˍ yehˇ gaˇ ve law k'o kaꞈ แอปเป๋าตัง chi awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ. 25 nyi 5 ha pa meˬ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ. Le โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo g'a ลงทะเบียน ve mehˍ. Le hk'e k'o awˬ piˍ awˬ suhˉ kaꞈ hk'a peu-eˬ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ g'a ลงทะเบียน ve yoˬ. Hk'e k'o แอปเป๋าตัง suhˆ baˬ ve chaw law k'o haˆ k'awꞈ ดาวน์โหลด veu laˇ leh ติดตั้ง leh le gu hehˇ leh law taˍ mehˍ. Le แอปเป๋าตัง hk'a dehꞈ ดาวน์โหลด veu laˇ leh gu hehˇ a le. Awˬ lawn k'o 25 nyi htaˇ taˍ hpaw tuˬ yoˬ ceˇ. แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo โครงการคนละครึ่ง plus le piˇ laˇ ve le hk'aˬ hk'e ma le k'oˆ k'o, teˇ g'aˇ ve 4000 baꞈ yoˬ le. Piˇ laˇ k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ ve 4000 baꞈ ceˇ. Le hk'e k'o 4000 baꞈ ve chi teˇ ha pa ve aꞈ 1000 baꞈ te pehˍ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o awˇ ha pa g'a ve naˉ. Le hk'e k'o teˇ ha pa ve 1000 baꞈ ve chi le โครงการคนละครึ่ง plus chi lehˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล paˇ awˬ 60% tawˆ leh neˇ hui paˇ awˬ 40% pawˇ keu daꞈ a leh แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo mawˇ g'a สแกนจ่าย leh yehˇ g'a ve ceˇ le. Hk'e k'o taˍ yehˇ tuˬ ve lehˬ le, 6 ha pa le, ha pa suhˉ teˇ nyi 6 ha pa htaˇ taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o hk'a peu-eˬ awˇ ha pa g'a ve naˉ le, teˇ ha pa ve 1000 1000 แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล hpu baꞈ keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o neˇ hui paˇ awˬ kaꞈ g'a keu ve naˉ, neˇ hui paˇ awˬ maˇ keu keu te leh a cuˇ yaꞈ piˇ laˇ ve ceˇ. Yehˇ hpehꞈ awˬ leh k'oˆ k'o maˇ hpehꞈ le โครงการคนละครึ่ง plus chi lehˬ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล 60% tawˆ la ve hk'a shuˍ neˇ hui paˇ awˬ kaꞈ 40% pawˇ keu a leh teˇ geh pawˇ daꞈ leh yehˇ ve le. Chi ve lehˬ โครงการคนละครึ่ง plus awˬ hk'aw lo le peuˬ aˉ leh le โครงการ nyiˇ maˬ teˇ maˬ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le hk'a dehꞈ law na le chi ve kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ le mawˇ pa caˇ k'ai tuˬ ve teˇ ha pa ve 1000 baꞈ awˇ ha pa keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi ve kaꞈ hk'a shuˍ yoˬ le. Chi ve a tcuhˉ awˬ lawn maˇ mehˍ le hk'a dehꞈ na heˍ le. Awˇ ha pa keu laˇ tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo peuˬ laˇ htaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ na laˇ ve le. 300 baꞈ g'a ve maˇ shawˍ ve laˇ, 1000 baꞈ keu laˇ ve hk'e k'o 1300 baꞈ g'a yoˬ k'oˆ ve le. Maˇ heˆ law mehˍ hk'a dehꞈ na le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo 100 pa ve 1000 baꞈ ve chi le, peuˬ laˇ htaˇ neˇ hui 100 pa ve aꞈ 300 baꞈ le pa caˇ chehˇ ve aꞈ kaꞈ shawˍ leh pawˆ taˍ ve ceˇ. Oˇ ve 300 baꞈ k'o a cuˇ yaꞈ teˇ pawˆ 700 baꞈ k'awꞈ htehꞈ laˇ ve naˉ 100 pa ve aꞈ. Hk'e k'o 100 pa ve aꞈ 1000 baꞈ le mawˇ pa caˇ k'ai g'a ve le. 100 pa ve aꞈ 1000 baꞈ pa caˇ k'ai g'a ve yoˬ. Chi hpu yuˬ tawˆ g'a-oˬ laˇ k'oˆ k'o maˇ yuˬ tawˆ g'a mehˍ. Hk'e k'o โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo lehˬ nyiˇ pfuhˆ pehˍ taˍ ve ceˇ. Awˬ lawˉ teˇ pfuhˆ lehˬ le 600 pa taˍ leh 700 pa le teˇ pfuhˆ ceˇ. Nyiˇ pfuhˆ teˇ pfuhˆ 800 pa taˍ leh 900 pa ceˇ. Le teˇ pfuhˆ ve aꞈ 2000 baꞈ ceˇ mehˍ le 200 pa naˉ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ ve 4000 baꞈ hk'a shuˍ yoˬ. Hk'e k'o awˬ suhˉ 1000 baꞈ keu laˇ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Awˬ suhˉ keu laˇ ve awˬ 700 baꞈ ceˇ. Hk'e k'o awˬ piˍ 300 baꞈ g'a ve pawˆ a k'o 1000 baꞈ hpfuhˇ le mawˇ pa caˇ k'ai g'a ve yoˬ. Le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo lehˬ 40% keu tuˬ maˇ loˍ le. 100 pa 1000 baꞈ le nawˬ hui mawˇ pa caˇ pa yehˇ k'ai g'a ve yoˬ. Le hk'e te leh chi ve awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ maˇ g'a ve g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a ve ceˇ aˉ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ ve law ceˇ. Chi htaꞈ pa taw le awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ le 600 pa leh 700 pa ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ 100 pa awˬ hk'aw lo lehˬ, awˬ suhˉ teˇ hpaˍ htaꞈ naˉ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a kuiˬ ve chaw maˇ g'a ve ceˇ aˉ ve k'aˉ ve teˇ hpaˍ le teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh awˬ meh g'awˆ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ le haˆ ca ลงทะเบียน mehˍ le awˬ nyi awˬ haˉ maˇ piˇ laˇ heꞈ le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล กระทรวงการคลัง awˬ hk'aw lo บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน k'ai tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ maˇ tiˍ laˇ heꞈ mehˍ. Le yaꞈ hk'aˇ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ piˍ teˇ moˍ le awˬ suhˉ g'a k'awꞈ ลงทะเบียน ve laˇ k'oˆ leh le laiˉ g'aˇ na loꞈ la ve awˬ lawn chi htaꞈ kaꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo le awˬ piˍ teˇ moˍ lehˬ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ law mehˍ. Le awˬ lawn k'o, nawˬ g'a ve 300 baꞈ ve aꞈ le shu 700 baꞈ k'awꞈ pawˆ keu laˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le awˬ piˍ teˇ moˍ ลงทะเบียน tuˬ maˇ loˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ awˬ piˍ teˇ moˍ 13 laˬ g'aˇ hpaˆ ve chi htaꞈ le กระทรวงการคลัง hpawˇ เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o hpehꞈ sha jaˇ kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve naˉ le teˇ hpaˍ hpaˍ k'o haˍ g'awˇ jaˇ kaꞈ maˇ g'a ve le peuˬ laˇ htaˇ สำรวจ htaˇ ceˇ aˉ ve ลงทะเบียน htaˇ le ยืนยันตัวตน maˇ hpanˍ leh ceˇ aˉ ve teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o awˬ piˍ teˇ moˍ kaꞈ le maˇ g'a kuiˬ maˇ g'a cawˇ ve naˉ hpehꞈ sha paw sha kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a ve teˇ moˍ law k'o le shu g'aꞈ chaꞈ laˇ k'o yuˬ ceˇ aˉ laˇ tuˬ yoˬ, yuˬ tawˆ aˉ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o chi lehˬ haˍ yaˇ g'awˇ yaˇ awˬ pon ceh tiˉ yoˬ. Hk'e k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo lehˬ le peuˬ laˇ htaˇ le เกณฑ์ cawˬ taˍ ve hk'aˇ suh ceˇ a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ naˉ le hk'e k'o teˇ hk'awꞈ ma ve awˬ hk'aw lo ca g'a g'aꞈ g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ teˇ sehˉ awˬ hk'oˆ maˇ g'a k'ai naˉ le ประกันสังคม maˇ cawˬ, ข้าราชการ maˇ hpehꞈ ve chaw g'a hpehꞈ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ suhˉ teˇ pawˆ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน kaꞈ le hk'e k'o mawˇ jeˬ miˬguiˬ yehˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve kaꞈ le chi teˇ pawˆ awˬ hk'aw lo pawˆ leh g'aꞈ chaꞈ tuˬ yoˬ ceˇ. Le hk'e k'o teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ ceuˬ ceh tiˉ g'a ve mehˍ. Teˇ hpaˍ k'oˆ ve aˬ, บัตรคนจน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a kaꞈ le โครงการคนละครึ่ง kaꞈ ca ลงทะเบียน g'a-oˬ laˇ k'oˆ leh le na laˇ ve maˇ g'a. Le awˬ lawn k'o a cuˇ yaꞈ รัฐบาล กระทรวงการคลัง hpawˇ nawˬ hui ve awˬ meh cawˬ poˬ ve mehˍ yawˇ hui le chi htaꞈ pa taw lawˇ hpaꞈ taˇ uiˍ le teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ ceuˬ ceh tiˉ g'a ve ceˇ. Le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ g'a k'o โครงการคนละครึ่ง plus maˇ g'a naˉ le hk'e k'o teˇ g'aˇ ve aꞈ teˇ ceuˬ ceh tiˉ g'a ve ceˇ mehˍ. Le hk'e k'o โครงการคนละครึ่ง plus le ลงทะเบียน hpehꞈ ve chaw kaꞈ a shaꞈ 18 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ a ve chaw g'a hpehꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve Htaiˇ chaw สัญชาติไทย baˆ cawˬ ve chaw g'a hpehꞈ ve naˉ le hk'e k'o mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ teˇ hpaˍ kaꞈ le แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo le g'a ลงทะเบียน ve ceˇ mehˍ. Nawˬ hui ve saiˍ kaꞈ โครงการ chi ve awˬ hk'aw lo mawˇ pawˆ hawˇ gaˇ ve law k'o le nawˬ hui kaꞈ oˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ lo awˬ meh g'a keu leh g'a ลงทะเบียน ve ceˇ. Le chi kaꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le awˬ hk'aw lo teˇ ha pa ve teˇ hinˉ baꞈ g'a ve k'oˆ ve chaw awˬ piˍ ve shehˆ ha baꞈ kaꞈ pawˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, awˬ piˍ teˇ moˍ law k'o teꞈ tsuhˇ te tuˬ maˇ loˍ le. Hkawꞈ ha pa htaˇ taˍ g'a ve ceˇ mehˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ kaꞈ le, yaꞈ hk'aˇ โครงการคนละครึ่ง plus chi lehˬ le hk'a peu-eˬ kaꞈ g'a ca ลงทะเบียน g'a ยืนยันรับสิทธิ์ ve ceˇ mehˍ le. แอปเป๋าตัง awˬ hk'aw lo le. Hk'e k'o, g'a hpehꞈ ve chaw a shaꞈ 16 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve ceˇ le. Teˇ naꞈ htaˇ k'o 16 hk'awꞈ k'oˆ a ve, k'oˆ a mawˬ ve le. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ k'awꞈ piˍ pa ve chi teˇ hkui chi awˬ le, teˇ yanˇ le le kaꞈ piˍ pa k'ai puiˉ heˆ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, zehˬ maˇ heˆ sheˍ le. Awˬ lawn k'o, ครม. awˬ hk'aw lo hpawnˬ daꞈ leh maˇ tiꞈ maˇ hpanˍ heˆ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ kaꞈ 19 nyi ngaˇ ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ครม. awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล jeˬ daꞈ leh jeˬ cheˇ liꞈ teˇ hpaˍ te tawˆ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, piˍ pa tuˬ ve awˬ ceuˬ kaꞈ cawˬ la puiˉ a le. Maˇ heˆ leh chi ve hk'aˇ suh kaꞈ maˇ awˬ ve เปอร์เซ็นต์ lehˬ chi ve hk'aˇ suh k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ gu hehˇ a mehˍ le. แอปเป๋าตัง maˇ cawˬ heˆ ve chaw k'o, hk'a dehꞈ gu hehˇ a le. Hk'e te leh บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a le ceˇ a ve teˇ moˍ, sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw na le. Awˬ lawn k'o, teˇ pawˆ k'awꞈ hpaw leh ลงทะเบียน tcuh laˇ k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, ceˇ a ve teˇ moˍ k'awꞈ g'aꞈ g'awˇ a k'oˆ ve htaꞈ pa taw le, nawˬ hui kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ na leh law a mehˍ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ sa taˇ chi teˇ hpaˍ gaˬ la laˇ k'o, haˆ paoˇ la tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ g'a shu tuˬ awˬ pon le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ sa taˇ hk'a dehꞈ hpaw haꞈ yuˬ le. Awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, sa taˇ awˬ tehˬ ve kaꞈ pehˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh sa taˇ awˬ pawˆ kaꞈ pehˇ jaˇ le. Hk'e k'o, sa taˇ hpaw haꞈ yuˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ yonˍ g'a maˇ yonˍ g'a ve laˬ kuiˬ awˬ tcuhˆ peuˬ naˉ le, sa taˇ laˬ kuiˬ awˬ tcuhˆ peuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a nyi ve le. Yaꞈ hk'aˇ, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh lo laˬ taˍ ve sa taˇ teˇ hpaˍ law k'o, yonˍ g'a ve sa taˇ yoˬ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le, hk'e te leh โครงการคนละครึ่ง plus ลงทะเบียน tuˬ ve awˬ 25 nyi ceˇ mehˍ le. Yehˇ ve awˬ hkawꞈ ha pa le. Hk'e k'o, บัตรคนจน kaꞈ taˍ g'a k'ai ve awˬ hkawꞈ ha pa ceˇ le. Hk'e k'o, teˇ g'aˇ le le kaꞈ daꞈ ve sa taˇ g'a kaˇ k'ai peuˬ naˉ le. Hk'e k'o, hk'a dehꞈ gu hehˇ leh le law a loˍ mehˍ le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ teˇ moˍ tuˉ k'o, ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ k'oˆ ma le. Teˇ hkuˇ tawˆ tuˬ maˇ loˍ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ, โครงการคนละครึ่ง yehˇ ve teˇ hpaˍ law k'o, le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล keu laˇ ve yehˇ gaˇ ve law k'o, neˇ hui paˇ awˬ kaꞈ g'a tawˆ ve oˇ hk'e htaˇ leh yehˇ g'a ve le. Chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh teˇ law k'awꞈ na k'ai sheˍ le. Yaꞈ puiˉ kaꞈ sa taˇ laiˉ law yuˬ ve laˇ ve mehˍ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ le chaw paˇ awˬ k'awꞈ na sheˍ mehˍ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le chi kaꞈ โครงการไทยช่วยไทย awˬ hk'aw lo ve นโยบาย awˬ hawˉ lo chehˇ taˍ ve teˇ โครงการ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi kaꞈ muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ le chi teˇ hkui mvuhˇ nyi tawˇ mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ mvuhˇ miˬ suꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw puiˉ hpfuhˇ teˇ hpaˍ hk'aˆ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ htaꞈ ga daꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon le puiˉ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yawˇ piˇ ve โครงการ teˇ hpaˍ cawˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ na le, g'a hpehꞈ ve chaw lehˬ le liꞈ k'uˉ nawˇ e ve cawˬ laˇ le, เกษตรกรคู่มือ เกษตรกร k'oˆ ve naˉ le liꞈ k'uˉ nawˇ e ve chi teˇ hpaˍ g'a cawˬ ve mehˍ. Chi ve cawˬ htaˇ e leh le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล puiˉ hpfuhˇ yawˇ laˇ ve htaꞈ nawˬ hui g'a hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, puiˉ vuiˬ hpfuhˇ naˉ le, teˇ ka sawꞈ ve aꞈ shehˆ ha baꞈ le, yawˇ tuˬ awˬ pon piˇ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o, puiˉ เคมี le puiˉ naˉ le teˇ ka sawꞈ ve aꞈ shehˆ ha baꞈ hpfuhˇ yawˇ g'a tuˬ awˬ pon piˇ laˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le เคมี k'oˆ ve le naˆ tsuhˇ bawˆ tuˬ ve htaꞈ yawˇ k'ai tuˬ ve kaꞈ 50 baꞈ ceˇ. Hk'e k'o, chi ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui เกษตรกร teˇ moˍ puiˉ hpfuhˇ ngaˇ ka sawꞈ ga ve le hk'e te leh naˆ tsuhˇ สารเคมี vuiˬ hpfuhˇ kaꞈ 50 baꞈ naˉ le. Hk'e k'o, เกษตรกร awˬ moˍ teˇ hpaˍ le ga daꞈ k'ai tuˬ ve a cuˇ yaꞈ รัฐบาล ga laˇ k'ai tuˬ ve teˇ g'aˇ ve aꞈ 1550 baꞈ hpfuhˇ ceˇ le. Hk'e k'o, chi kaꞈ teˇ kaˬ le le maˇ heˆ law mehˍ le, hk'a dehꞈ g'a na heˆ ve mehˍ le. Chi ve kaꞈ le hk'e k'o, puiˉ hpfuhˇ teˇ ka sawꞈ ve aꞈ shehˆ ha baꞈ yawˇ laˇ ve naˉ le chaw เกษตรกร awˬ moˍ ขึ้นทะเบียน taˍ ve teˇ hpaˍ ceh tiˉ le shehˆ ha baꞈ yawˇ ve awˬ hk'aw lo vuiˬ g'a ve yoˬ. Peuˬ aˉ law k'o le puiˉ เคมี le puiˉ เคมี อัปเกรด ve k'o naˉ บัตรดินดี k'oˆ ve le miˬguiˬ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh สมาชิก คสปช awˬ hk'aw lo chehˇ a ve teˇ moˍ le. Hk'e k'o chi ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le puiˉ hpfuhˇ teˇ ka sawꞈ ve shehˆ ha baꞈ yawˇ laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, ngaˇ ka sawꞈ k'o le teˇ hinˉ ngaˇ ha hpfuhˇ yawˇ g'a ve naˉ le, miˬ hkuiˇ vuiˬ hpfuhˇ naˉ hk'e k'o, สารเคมีเกษตร awˬ hk'aw lo naˆ tsuhˇ bawˆ tuˬ ve kaꞈ 50 baꞈ ceˇ le, ปุ๋ยอินทรีย์ le miˬ hkuiˇ ปุ๋ยเคมี maˇ heˆ ve te a ve kaꞈ 250 baꞈ hpfuhˇ ceˇ le. Hk'e te leh teˇ g'aˇ ve a le 2100 baꞈ g'a ve ceˇ chi teˇ moˍ law k'o le, บัตรดินดี cawˬ ve โครงการ awˬ hk'aw lo โครงการดินดี awˬ hk'aw lo pawˆ a ve teˇ moˍ law k'o a tcuhˉ g'a maˇ jaˇ lawˬ le. เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ a ve awˬ hk'aw lo kaꞈ le teˇ pawˆ โครงการ บัตรดินดี k'oˆ ve awˬ hk'aw lo โครงการ awˬ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ a ve lehˬ le 2100 baꞈ hk'a gaˬ k'awꞈ g'a ve ceˇ. Hk'e k'o awˉ lawˉ teˇ pfuhˇ chi le 5 ha pa taˍ leh 7 ha pa taˍ tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o piˇ k'ai tuˬ ve naˉ โครงการ chi awˬ hk'aw lo g'a ve ปุ๋ยกระสอบ hk'a peu-eˬ 100,000 กระสอบ ceh ceˇ. Hk'e k'o le ngaˬ hui โครงการ chi awˬ hk'aw lo neˇ hui g'a maˇ g'a ve awˬ chehˇ nyi hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le, บัตรประชาชน ve awˬ tehˬ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh สมุดลงทะเบียนเกษตรกร neˇ nawˉ e ve chi teˇ hpaˍ yuˬ leh chehˇ nyi k'ai hpehꞈ ve ceˇ le. A loˬ, ngaˬ ngaˬ tuˉ k'o g'a ve tuˉ k'o maˇ heˆ lawˬ le, mawˇ maˇ vuiˬ k'o maˇ g'a le. Chi awˬ muiˬ caˇ vaˇ caˇ hpawˇ ve เกษตรกร ve awˬ moˍ ve naˉ le, mawˇ maˇ vuiˬ k'o maˇ g'a le. Hk'e te leh nawˬ hui le เกษตรกร awˬ moˍ awˬ hk'aw lo maˇ ขึ้นทะเบียน kaꞈ maˇ g'a naˉ le. Hk'e te leh kaꞈ le โครงการบัตรดินดี k'oˆ ve chi awˬ hk'aw lo maˇ k'awꞈ pawˆ a ve law k'o kaꞈ 2100 baꞈ hpfuhˇ ve le, miˬ hkuiˇ muiˬ ve, miˬ hkuiˇ vuiˬ ve yawˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ le โครงการไทยช่วยไทย awˬ hk'aw lo a cuˇ yaꞈ รัฐบาล naˉ le miˬ hkuiˇ ปุ๋ย hpfuhˇ teˇ hpaˍ ga daꞈ k'ai tuˬ ve le sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto maˍ laˇ ve yoˬ. Muiˬ caˇ vaˇ caˇ paˍ law k'o dawˇ law ve le. Awˬ lawn k'o miˬ hkuiˇ teˇ กระสอบ ve 300 baꞈ yawˇ laˇ k'o kaꞈ hkehˇ a ceˇ. Awˬ lawn k'o miˬ hkuiˇ hk'aˆ jaˇ ceˇ k'oˆ ma, teˇ hkui le teˇ hinˉ hpaˇ oˬ ceˇ le miˬ hkuiˇ le miˬ hkuiˇ hk'aˆ jaˇ ceˇ mehˍ. Teˇ yanˇ law k'o mvuhˇmiˬ suꞈ shaꞈ ve htaꞈ pa taw chi hk'e k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ a loˬ mvuhˇ teˇ poˍ ba ba ngaˬ kaꞈ k'oˆ a laˇ oˬ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ kaꞈ k'oˆ a laˇ oˬ mehˍ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo le chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ hehˉ mehˍ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ kaꞈ k'oˆ a laˇ oˬ le. Nawˬ hui teˇ maˇ heˆ le mvuhˇ teˇ poˍ ba ba te a laˇ oˬ mvuhˇ yeˬ laˬ gaˇ ve ceˇ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ laiˉ kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lo laˬ tuˬ yoˬ le. Maˇ heˆ leh kaꞈ laiˉ kaꞈ laˬ chehˇ awˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ taˆ la ve kaꞈ maˇ maˇ le. A ma te le k'oˆ k'o kawˆ ve naˉ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ toˍ toˍ te a laˇ k'o le ngaˬ kaꞈ kawˆ a mehˍ le. Nawˬ hui teˇ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ suhˉ awˬ naˍ maˇ teˇ yanˇ le le awˬ hpfuhˇ 85 sa taˇ k'awꞈ yawˇ e tuˬ ceˇ mehˍ le. Daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn naˉ le suhˉ paˍ awˬ naˍ maˇ teˇ yanˇ le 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 85 sa taˇ k'awꞈ yawˇ e tuˬ yoˬ ceˇ mehˍ le. Chi kaꞈ yuˬ veu laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hto a laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o uˉ k'oˍ muiˬ uˉ k'oˍ naˍ le maˇ heˆ kehˇ hpehꞈ sa geh hk'e ve law k'o kaꞈ le ยาดมสมุนไพร cawˬ ve yoˬ. Chi beuꞈ chi le aˬ ma kaꞈ awˬ kehˉ pehˇ jaˇ Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ pawˇ pawˇ e ve teˇ taˇ ha lehˬ le. Awˬ hpfuhˇ pawˇ ve hk'a shuˍ naˆ tsuhˇ awˬ hk'aw lo le naˆ tsuhˇ daꞈ maˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ hpfuhˇ pawˇ ve hk'a shuˍ k'ai ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui le ngaˬ สติกเกอร์ hk'a dehꞈ te nehˉ a ve le awˬ ma te le k'oˆ k'o awˬ pawˆ pehˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ le naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le ไก่กระดูกดำ k'oˆ ve le awˬ tcuhˉ awˬ ma naˍ awˬ caˆ naˍ pehˇ chi meh caˇ laˇ chi kaꞈ hkeh ve le chaw น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve naˉ le loˍ chehˇ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o na nyi laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ le k'ai yoˬ mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ awˬ mvuhˇ tawˍ tawˍ jaˇ le. Nawˬ hui kaꞈ ha zuhꞈ e loˍ le mvuhˇ tawˍ tawˍ jaˇ le. Laiˉ kaꞈ law k'o aˬ miˍ suh naˍ kaꞈ maˇ suh mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ te chehˇ awˬ mehˍ le. Teˇ kaꞈ le le kaꞈ gawˬ lehˬ yaꞈ puiˉ haˉ le mvuhˇ yeˬ laˬ k'o gawˬ g'a zuhꞈ piˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ha lehˬ dawˇ sha piˇ.